Mo sọ wípé tí a bá wá owó, tá a wá ọlá, tá a rí owó, tá a ní ọlá, tá a nípò, tá a dé ènìyàn, ẹ jẹ́ ká dáàbò bo ẹ̀mí wa, ká dáàbò bo ẹ̀mí wa, torí ènìyàn ò fẹ́ni fọ́rọ̀ bí ò ṣorí ẹni. Ọmọ aráyé ò fẹ́ kí ohun tó ń dùn kó pẹ́, àwa la máa dáàbò bo ẹ̀mí wa. Òun mo ṣe mú àgbélépọ̀tá yìí wá. Àgbélépọ̀tá yìí tí bá ń bẹ lára wa, gbogbo ẹnikẹ́ni ènìyàn kí ènìyàn tó bá porí wa níbi, orí fífọ́ ni, orí fífọ́ ni ó pa á. Àgbélépọ̀tá ló mọyì ẹni tí ń pa lójúmọ́. Ilẹ̀ máa lọ bá mi wá o, ẹ lọ bá mi wá yẹ̀pẹ̀ àgbẹ̀dẹ, yẹ̀pẹ̀ ìdí owú tó fi ń pa ọkọ́ lágbẹ̀dẹ, ẹ bu yẹ̀pẹ̀ ìdí ẹ̀. Ó yá, ẹ bá mi wó dídá atare kan, ègún èsúsú ó pọ̀ díẹ̀, ṣọ́ṣọ́ ẹyìn, ṣọṣọ ọ̀pẹ èyí tí wọ́n yọ ẹyìn nínú ẹ̀, ẹ mọ̀ pé ègún kan ṣọṣọ báyìí ẹ̀yọ́, ṣọṣọ ọ̀pẹ, ẹ mú òun náà kó pọ̀ díẹ̀. Ẹ bá mi da iyẹ̀pẹ̀ yìí sínú apẹ, ẹ fi odidi atare kan lé, ẹ kó ègún èsúsú lé lórí. Ó yá, ẹ wá kó ṣọṣọ ọ̀pẹ, ẹ kó lé lórí, ó di jíjó. Ẹ bá jó tán, ẹ lọ̀ ọ́. Ẹ wá bá mi wá ẹ̀kọ́ eléwé kan àti agogo èyí tán ti lù tó ti gbó. Lílò rẹ̀ rèé: tó bá ti di aago kan lóru, a lè lò ó nínú yàrá wa, a sì lè bọ́ síta gbangba, kò sí èyí tí ò dáa nínú méjèèjì. Ṣùgbọ́n tá a bá fẹ́ lò ó, a bọ́ra sí ìhòhò ni, á da gbogbo ẹ̀tù yìí sínú agogo, à wá mú igi, á fi lù ú kó kó kó, ẹní porí mi kó kú, ẹní porí mi kó kú, ẹní porí mi kó kú, kó kú pe bí iná fìtílà tí ń kú, kó kú pe bí iná fìtílà tí ń kú, ẹní porí mi, ẹ̀fọ́rí ni kó pa ẹni náà. Àwa máa ṣàwọn àdúrà sí ohun tá a fẹ́ kó ṣẹlẹ̀ sí ọ̀tá wa. Èmi Láńgbájá, ọmọ Láńgbájá, tí ẹ bá ẹni tí a bí nínú obìnrin àbí èyí tá a fa abẹ gbé jáde nínú obìnrin, tó bá porí mi níbi, gbogbo bá a ṣe fẹ́ kó rí fún ẹni náà, à ṣe ládùúrà. A tún lu agogo náà kó kó kó. A wá bu ẹ̀tù yìí, wọ́n á fi sín gbẹ́rẹ́ ní orí ìdúró, á fi àtẹ orí kodò báyìí, á bá wa sín gbẹ́rẹ́ 9 sórí fọ́kùnrin, 7 fóbìnrin, á fi ẹ̀tù náà kùn. Lẹ́yìn á wá da gbogbo ẹ̀tù yòókù sínú ẹ̀kọ eléwé, á fọ́ mu lórí ìdúró bẹ́ẹ̀. Ó tán, kò jù bẹ́ẹ̀ lọ, á lọ sùn wa padà. Gbogbo ẹ̀dá tó bá porí èèyàn níbi, òun ló mọ̀ tí ẹ bá nù. Kò jù bẹ́ẹ̀ lọ. Títí dìgbà míì, èmi ọmọ yín Ọláwálé ọmọ Ewéjẹ́. Ẹ like, ẹ comment, ẹ share, ẹ subscribe, ẹ follow mi. Ire o.